emakhaya yakhe mphulaphula xa ufuna ukuba inxalenye yethu apha enkqubeni sifumane phaa ku-076 2562109 076 esibamba ke kuWhatsApp nakwi-call sifumane ngolo hlobo ke mphulaphula. Makasibaleke ke sikhangele urhoyi kwelaa cala silinje into yoba ukhona na. Masibulise Dedeza khona kwakhele. Camagu mntakagcaleka ndikhona mntana omhle ndiyabhotisa ke kuwe ndikwabhotisa ke nakubaphulaphuli ngelithi nqanga kunye neentsiba zayo. Madoda ubulela thina ke inkosi siyaphila nathi kwelityala noko akho nto ngamandla themba nomphulaphuli bayekhaya naye ume kakuhle ke. Namhlanje Dedeza mani sithi ke masiqaphele imbali kaloku khomo lezibini sizobe sithetha kule nkqubo apha esithebeni sithetha ke ngembali apha wena mphulaphuli xa ungena noDedeza. Namhlanje ke Dedeza siqaphele kakhulu imbali kaloku okanye mhlawumbi intsukaphi yamaNguni. Xa sithetha ngamanguni sithetha ngantoni? Siyafuna ke Dedeza mhlawumbi ukhe mhlawumbi sikhanyisele ubethe imbulambethe umphulaphuli mhlawumbi naye phaa ekhaya azakwazi ukungethi. Camagu mntakagcaleka masiqale ngokuthi ke mntana omhle xa sithetha ngamanguni sithetha ngabantu okanye mhlawumbi ngathi sithetha ngohlanga olubizwa ngento yokubana bantu. Ngakho ke ukusuka kwabo nabo uvakala into yokubana mntakagcaleka uninzi lwabo lusuke embindini weAfrika. Ukusuka kwabo ke embindini weAfrika baphuma behla ke bekwakhangela amadlelo alihlaza. Ngabantu Gcaleka babendalo, abantu abevana kakhulu nezityalo, ibe ngabantu abasondele kakhulu kwezinye zezilwanyana umzekelo. Ngakho ke amanguni lana ibisisizwe ke esikhulu esivela kumnguni. Phantsi kwesi sizwe sinye kwaphuma abangoni. Kukho impazamo abantu abaninzi abathande ukuyenza bacingela uba fanuba elona gama lichanekileyo apha lelithi abangoni nelithi amanguni. Abangoni baphuma phantsi kwabanguni. Ngakho ke bayafana abangoni singabafanisa namaXhosa, sibafanise namaZulu, sibafanise namaNdebele. Ukungqina loo nto isizwe okanye mhlawumbi uhlobo labantu esibabizayo ukubana ngabangoni basekhona kula mihlaba injengeZimbabwe, Mozambique basafumaneka kunanamhlanje. Ke mntakagcaleka ukutsho nezantsi kwezi zizwe. Ndiyafuna Dedeza phambi kwento yoba sityatyadile sibaleke siye phambili. Unezigama ozibizayo apha ezimbini, uthi abanguni uphinde uthi abangoni. Ingaba phakathi kokubizwa kwezi zigama ukhona nomahluko okanye mhlawumbi kuxhomekeka ulwimi ubetha kwencakanyana? Mntakagcaleka uba ukhona mntana omhle umahluko. Ngoba siyawufumaniseka into yokubana naxa sifunda phaa kwiimbali zethu sinaye umnguni wokuqala siphinde sibe naye umnguni wesibini. Loo nto xa sikhangela futhi kunjalo nje kwimbali yalapha eAfrika abantu abanjengoFaro, ezinye zeekumkani ezaziwayo ufumaniseka uba ubizwa ngomnguni wesibini. Loo nto ke iyawuthetha into yokubana ke mntana omhle la magama akhona ke mntakagcaleka omabini xa ke sithetha ngabantu. Ngakho ke umnguni lo okanye mhlawumbi uhlanga lwamanguni luhlanga esilanga. Ze kubekho phantsi kohlanga esibiza ngento yokubana ngabangoni, abangoni. Xa belandwa ke abangoni ufumaniseka kuthiwa ngabantu ebebehamba kude kufuphi namaXhosa namaZulu namaNdebele. Ingabantu bebekhangela imihlaba engenachuku, imihlaba engenamilo, imihlaba ekhuselekileyo, imihlaba etyebileyo, ukwenza zonke izinto abazifunayo bengafuni into edibanisa nomlo. Yiloo nto kuyawufumaniseka uba esi sigama sithi abangoni siyoyamiswa kakhulu kulapha kumaXhosa namaZulu namaNdebele. Kanti ke amanguni abe ekhona kodwa ezi zizwe zizonke zibe zivela kumanguni, ngoba xa sithetha ngabantu sithetha ngohlanga lwamanguni. Ndazi noba ke mntakagcaleka ndikuwezile nam mntana. Undiwezile rhoyi. Singathetyathula ba sibheke phambili siququme ba. Xa sisithetha ke mntakagcaleka ngabantu abangamanguni elinye lohlanga olu okanye mhlawumbi ziintlanga ezona zafika kuqala okanye mhlawumbi zaba ngabantu besibini ukulandela uhlanga safika mhlawumbi lamkelwa apha kule mihlaba sibiza ngento yokubana namhlanje yiSouth Africa. Xa sisithi ke mhlawumbi bafumene bani kule mihlaba, bafike mhlawumbi bafumana aba bantu babizwa ngento yokubana ziiKhoi.
and Sen sawucacisa ke phaa kulaa ndawo ka-and Sen uba laa Sen upha ecaleni ngamagama adityanisiweyo laa mntu akagcaleka apho kuthiwa South African natives, that means nezinye iintlanga ebesingamaGcuntswana abangakhange bakwazi ukuzi-identifya abantu abafike ngelo xesha, kodwa elona hlanga belilikhulu linamandla ibe leli lamaKhoyi. Sithi ke mhlawumbi ke thina ke ngamaKhoekhoyi xa siwachaza. Zifile ke ezi zizwe mntakagcaleka zehla ke ngonqweme xa siva imbali yazo. Ukwehla kwazo ke ngonqweme zabe zizazi zona uba zikhangela ntoni, zifuna umhlaba omila bunjani, zathi zabelana ke ngale mihlaba. Ukungqina loo nto sawukhangela iindlela iikumkani ezinjengooTshawe. uTshawe ukhe wayinyathela iMzimkhulu phambi kokubana abantu abaninzi bawunyathele uMzimkhulu. Ukungqina ke leyo kukuvezwa kwento yokubana ezi kumkani zehle ngelo hlobo ukuzothi ga kwezi ndawo zikuzo nje namhlanje. Sizawushiya ke mntakagcaleka ezinye izindlu okwangoku, ngoba xa sinokhe sizikhankanye zonke ezi zindlu ngeendlela ezingayo, noko ndiyacingela uba into yokubana mhlawumbi kungaphinde kubethe kwa eli xesha kube kungomso sisathetha. Masihlale ke mntakagcaleka kulena kaXhosa indlu kolu hlanga ke lamaNguni namhlanje. Sithi okokuqala ke nesigama esithi Xhosa xa sisitsala olu hlanga lwamaXhosa, kukho abantu abakholelwa ke mntakagcaleka into yokubana uXhosa lona ngumntu owayephila ngokusenyameni. Into ebangela uba kube njalo kungenxa kaNkosiyane, okuvakala into yobana uNkosiyane wayefune kakhulu ukusondela kwezi zizwe zamaKhoyi, ze bathi kuba ingumntu abambone ngathi heyi le ndoda lena ayonwabanga, le ndoda iqumbile. Bayithiya ke besithi eyi ngumntu noko okhangeleka ingathi umele umlo, ayingomntu ukhululekileyo kunjalo njoko, uzithandile, uzihloniphile, uthinzile. Ze bathi ke ngoku loo mntu lona lixhosa. Ukusuka kwakho apho ke ngoku kwatsho kwaphila isigama sikaXhosa, kanti wena wayengengiyanga umXhosa, wayenguNkosiyane. Nabantu bakhe mntakagcaleka abayihamba nabo, sawukhumbula le nto ke mntakagcaleka into yokubana ke uMalangana uzele ke uNkosiyane. uNkosiyane uyosiphathela uNkosiyamntu. uNkosiyamntu wasizalela uTshawe. uTshawe wazala uNgcwangu. uNgcwangu ozele uSikhoma. uSikhoma wazala uTogu. uTogu wazala uNgconde. uNgconde wazala uTshiwo. uTshiwo wazala uPhalo. uPhalo wazala uGcaleka, uRharhabe kunye noLanga. Ndicingela uba fanuba ke mntanomhle yonke ke kule iminombo siza kuyitsala ngaloo ndlela namhlanje, okanye namhlanje sizawuba kanti sicangatha kuloo mimandla, siveze into yokubana esi sikhokhelo samaNguni kwicala lakwaXhosa lihambe labheka phi na. Kodwa ke ukuba ndiyaphambuka noko ndicingela uba fanuba ukholwa loo nto mntanomhle. Eliyinene ke mntakagcaleka, xa sifika ke phaa kulaa ndlu kakumkani uPhalo. uPhalo wafika ke kwakho iSiyelegu apho kwafumaniseka into yokubana ufikelwa ngabafazi ababini ngamininye. Ze kwanyanzeleka into yokubana abafazi aba babiwe. Kude kube ngathi yinto eyayicetyiwe le xa ebalisayo, kodwa yasixaka yasibhida kakhulu isizwe into yokubana yinto eyawuthwani ngoku le. Ahlala phantsi ke ngamadoda akwaXhosa abonisana into yokubana hayi, abanokwazi ukujikwa abafazi xa bebobabini, ngakho ke makwenziwe icebo makwabiwe. Eyona nto yayingxaki ke into yokubana yeyiphi eyona ndlu izawuba nkulu, ibe yeyiphi eyona ndlu izawulandela le. Noko isithembiwe into evumelekileyo kwaXhosa. Ukusuka kwalapho ke mntakagcaleka yabiwa le ndlu ngokwezigqibo zokuhlala kwebhunga lamadoda akwaXhosa. Kwathathwa umfazi wokuqala wabekwa kulo mhlaba kaGcaleka wenziwa ikomkhulu. Kwathathwa umfazi wesibini wabekwa laa mhlaba ungaphaya kaRharhabe wenziwa igunene lendlu enkulu. Apha ke kulona umfazi ushiyeke kwicala lakwaGcaleka, ushiyeke esiphathela uRhawuta, wasiphathela uHintsa, waze uSarhili, yanguSigcawu, yanguGwebinkumbi, yanguMbisekhaya. Ke efika phaa kuMbisekhaya, uMbisekhaya kwafumaniseka uba akabi nabantwana. Kwangena ke umntakwabo esihlalweni, okanye mhlawumbi isihlalo sathathwa ngoku ukuhlala kwebhunga kwakhona lekhaya kulo mzi wakwaXhosa.
safumana sibeka uZwelidumile ozele uXolelizwe ozele uzwelonke, noZwelenkwe ulandulele eliselimiyo engakhange ashiye kumkani ezawuhlala esihlaleni. Kwanyanzeleka into yokubana kuthathwe indlu yokunene, kwafunyanwa ke uAhlangene. Xa kubeka ke uAhlangene kwanyanzeleka into yokubana kuthathwe ke kukujonga uXolo asondezwe esihlalweni abe likunene lale ndlu yakhe. Nangona ke sofumaniseka uba xa simlanda ebe into ebhekeleyo apha ekubeni madoda uba makalithathe ixanduva ekubeni babe likunene. Camagu mntakagcaleka. Kodwa abakho rhoyi ndiphazamisa umphulaphuli apha ngoku sithethayo. Umphulaphuli uthi apha ndiqaphela ibali yamanguni isanda ngamatshawe. Ingaba mhlawumbi apha phakathi kwamanguni sonke isizwe samanguni sixhomekeke ematshaweni? Masibeke icacwa mntakagcaleka sithi kwicala lamaXhosa ewe sanda ngamatshawe, kodwa ke xa siya kwicala lamaZulu sawufumaniseka into yokubana amaZulu nawo aphantsi kwamanguni nezinye ke zizo zingamangenela kwelaa cala. Xa sisiya kumaNdebele nakhona sawufumaniseka uba ngamanguni naphaa kwelaa cala lingaphayana. Xa sibheka kwabanguni sawufumaniseka uba nawo ngokwemvelaphi yawo ngamanguni. Ngakho ke ayingomanguni kuphela mntakagcaleka, kodwa zikhona nezinye. Kodwa kweli cala lamaXhosa ewe sanda isizwe ngamanguni isizwe egqibela ndifuna ukuthi isizwe samanguni sanda ngamaXhosa kweli cala langapha kule mihlabathi nasimiyo. Uyawufumaniseka into yokubana ke mntakagcaleka kule veki iphelileyo njengoba besikhe sayichophela nje le ndlu besithetha apho ngabambo. Kwenye iveki elandelayo sawuthetha mhlawumbi ngezizwe zabeSuthu esivezayo apha siveza imbali sicakaca sibonisa into yokubana wena ngokomnombo nokwemvelaphi ungumthile. Ngakho ke umanguni la ewe mntakagcaleka ewe mntana omhle mandingopheli kulo mba. Camagu rhoyi, apha kaloku ndihleli kumhlaba omaRharhabe. Andifuni ungayichaphazeli imbali esuke phaa kuPhalo xa ngenzela ixesha ubusewutshilo wathi uPhalo kaloku wawela nomXesandlini wafikela ngabafazi ababini nenye. Hayi indoda noko kwakubonakala uba indoda ngenene. Ndiyafuna kuyichaphazele ke mbali ezawuthi mhlawumbi nomntu lapha kule mimandla mfondini yamaNgqika yamaRharhabe imimandla yamaNgqambi yamagquma ukhwebe zonke le mimandla lapha ngaphetsheya. Amampompo akhona apha, amambalu, amadushane akhona kwesizwe, amagingqi. Ndifuna uthi izizwe ezinintsi eziphantsi kwendlu kaXhosa neziphantsi kwesi sikhokhelo samatshawe zizinto ezinabe kule mimandla iyalapha phesha kwenyila. Ndiyafuna ke mhlawumbi mhlawumbi uvele nje noba uvele ngesebe ukwenzela into yoba nomnye mhlawumbi olapha kweli cala azazi into yoba ume njani. Camagu. Camagu mntakagcaleka. Masenje nje ke mntana omhle ukukhawulela le ndawo ufuna sibheke kuyo ngoba sizawufika, asizode singafiki mntana omhle. Njengoba ke mntana omhle sigqibo caca indlu kaGcaleka into yokubana ihambe yaphela phi, masiqale ngokungena kwekaRharhabe. Ndiyacinga into yokubana noko izibane zawukhanya abantu xa sesingenile le ndlu kaRharhabe. Khumbuleke into yokubana uRharhabe kude kufuphi neQonce umhlaba ke ebeme kuwo. uRharhabe ke lona uzele uMlawu, wazala uNdlambe, wazala uNtsusa, wazala uCebo. Kanti ke ibe kanti ikomkhulu lakhe izawuba ke nguMlawu. uMlawu ozele ke uNgqika wazala uMaqoma, wazala uSandile, wazala uTyali. Phaa ke mntakagcaleka kulaa mhlaba wakukoQendane sinelihaliba sibiza ngento yobana kukuTyali. Funeka iqale ngokucaca apho enye into yezinto yoba iindawo ezi zithiywe njani, zizawusondeza zibuyisela into yokubana ezi lali ziphaa kulaa mhlaba kaCendane lo sithi ke mhlawumbi kuphesha kweNciba kwicala lamaNgqika, ukuveza into yokubana amaNgqika amaninzi sinawo phaa kuCendane. Umzekelo wena ndiyacinga inoba mhlawumbi ukhulele kude kufuphi nakulo mhlaba ubizwa ngantoni kukulombombo. uLombombo lona licala lamaRharhabe elo. Kodwa ke masingayisongi mntana omhle kwangoku sisezayithetha inabi icace qha nje bendifuna ukuveza into ngaloo nto leyo. Njengoba ke siyazi into yokubana ke inkulu kaLantuza
kaNgqika ibingusandile. USandile uzele uGonyo, uGonyo uzele uFako wazala uArchie ozele umxolisi wazala uZanesizwe uzele uJonguxolo, kuthiwa Vululwandle umile kuVululwandle kude kufuphi neQonce, le ndawo ibiza ngento yokubana kuseMngqesha namhlanje nje kubana sithetha nje. Kanti ke uMaqoma yena kweli lakhe icala uzele oonyana ababini, uzele uNamba wazala uPona. uNamba ke uzele uJamandile ozele uVelenzima. Ndifuna le nto ke kumaqhendana kukho umhlaba ophaya eGqunce, uyawufumaniseka umntu ophaya ikumkani ehleli kulaa mhlaba yikumkani esuka kule ndlu kaMaqoma. Nangona kwena mntu unkulu kulaa ndlu bekufanele uhleli phaya nguKona. Bekufanele kuhlela uKona kulaa mhlaba kuba ke noko inguye ikunene likaMaqoma. Kodwa ke uyawufumaniseka phaya eGqunce ikumkani ephetheyo ngoku yikumkani ezokwicala lamaRharhabe. Ndifuna ukuthi inkosi igxebe ehleli phaa kulaa mhlaba inkosi ezokwicala lamaRharhabe. Into eveza ngokuphelele into yobana mninzi umRharhabe kulo mhlaba uphesheya kwenciba. Kuba kaloku mntakaGcaleka sawukhumbula le nto kuthe ekududulweni emveni kobana imfazwe kaNgcayichibi amaXhosa ohluliwe kwaphela kulaa mfazwe kaNgcayichibi. Sawukhumbula kulapho ke silahlekelwa khona ngooKhivapho amaqhawe ebemakhulu kuXhosa. Kwatsho kwama abantu basemzini basithatha bewelisa abantu bebawezela kulaa macala ngapha into yokubana mabahlale phaa. Zizinto ke ezo ezenzeke abantu noko bengathandi. Umzekelo laa nto bendikhe ndayikhankanya wena mntakaGcaleka phaa kaLantuza kaFeni, uyakhumbula uba ndithe uFeni lona ngunyana kaNgqika. Xa bendifuna ukuthi uTsharli ngunyana kaNgqika okwiXhiba ke xa simbeka ngokwendlela kwaXhosa. uTsharli uzala uFeni, siphinde futhi sineTsharli kuCentane, siphinde sibe naye noFeni ngaxeshanye. Isizwe isizanyana phaa saseTsharli silapha phesha kweGqolorha apha entla kwaMambalo apha ngaseMthwaku. Kuqala uFeni ke ngoku uyoma ngechwebe ezantsi. Amago mntanomhle. Siphinde futhi ngaxeshanye phaya sinofeni siphinde sibuye sibe noTsharli. Loo nto ndithetha apho uyaqaphela into yobana futhi ngabantu aba bendlwenye abo. Sisajonge le futhi kunjalo njengoku sibe noNombanjana, uNombanjana ongunyana kaNgonyama, uNgonyama ozalwa noFeni. Nayo ilali esibiza ngento yobana kuNombanjana sinayo phaa. Nomkuthi ke mntakaGcaleka ngendlela uCentane ukhungwe ngamaRharhabe xa sinothi sisibeke phantsi inabe, kuba kaloku usuka apha phezu kwenciba ngamambombo aphuma kwezindlu zamaRharhabe, ibe ngamaDushane aphuma kwezindlu zamaRharhabe, ngamangxalasi aphuma kwezindlu zamaRharhabe, ngamambalu ibe zezo uzibizile ke ngoku oFeni noTsharli naphaya oojinqi nabo zezinye zamabutho aphuma kwendlu kaRharhabe. Kuba ngale ndlela ubeka ngayo funa ukuthi hayi ezi sizwe le ndawo yakuCentane ikhungwe ngamaNgqika. Sabakuba mntakaGcaleka ngamaNgqika mntanomhle. Koba ke sithetha ke mntanomhle ngamaNgqika kodwa namandlambe sinawo. Ndizama ukuthi mntakaGcaleka kanye ngamagama aphandle uCentane lona mntanomhle ukhungwe zizizwe onke amaXhosa. AmaXhosa omthonyama onke mntakaGcaleka ayafumaneka kuCentane. Zezombinana mntakaGcaleka esingenazo phaya, kodwa uninzi lwabo bonke mntanomhle baphaa kulaa mhlaba ke sibiza ngento yokubana ke nguCentane. Liyinenelo mntanomhle kwaye futhi limsulwa. Sizawungena ke mntakaGcaleka mhlawumbi apha ezimfazweni xa ke silifumana ithuba lento yobana bafike njani into yokubana babe kanti badudulwa ngale ndlela. Masicwecwe mntakaGcaleka ngoku sibheke kumcimbi wezinto sizibiza ngento yokubana ke yindlu yokunene xa sikhankanya ke izindlu zakwaXhosa. Sawukhumbula le nto ke mntakaGcaleka into yokubana le ndlu kusukela kuba idaliwe phaa kuPhalo khange ifane iphinde isiphelele le ndlu, ikakhulukazi kweli cala ke lakaGcaleka. Noko kwelaa cala lingapha lamaRharhabe noko sihambe sayibona iphela, ngoba ukuyigqibelisa kwethu kwelaa cala lakaRharhabe siyigqibelise ngoSandile ukubona indlu ke yokunene. Indlu ke mntakaGcaleka yokunene kwicala lalapha kweli cala sayiqala sisithi ke ikunene likaGcaleka liphela nguRharhabe. Noko akho nto yenziwayo ngamaRharhabe kude kuphele engakhange amaGcaleka angene, kungekho nto yenziwa ngamaGcaleka angakhange amaRharhabe ayivelele. Xa
mandiveze le nto ke mntakagcaleka endifune ukuyilibala apha elantuzeni. Indlu karharhabe mntakagcaleka yehluke kabini mntanomhle. Sinento esiyibiza phaya ngento yokubana ngamagqika, sibe nento esiyibiza phaya ngento yokubana ngamandlambe. Uzawukhumbula le nto ke mntanomhle phaya ndithe xa ndikhankanya abantwana bakarharhabe, ndakhankanya ungqika, ndakhankanya undlambe. Ungqika lona nondlambe ngabantwana abazalwa ngumntu omnye. Njengoba bazalwa ngumntu omnye nje bakhona ooNtsusa, bakhona oocebo, kodwa okwangoku ndifuna ukuhlala kulo mcimbi kaNdlambe noNgqika. Khe kwabonakala ke ukubana mntakagcaleka ikunene lale ndlu okanye mhlawumbi ungqika lona nondlambe, mandithi xa ndibachaza ndithi ngumntu notatomncinci wakhe. Undlambe lona uzalwa kunye nomlawu, abe ungqika ezalwa ngumlawu. Into eyenza into yokubana ke ngoku ngumntu notatomncinci wakhe. Ukumkani ke mntanomhle uRharhabe wasweleka uRharhabe ebulawa ngabantu basemzini, isizwe ke sibizwa ngento yobana sizwe samaXhosa, besidibanise nabaThembu. Yiloo nto ufumaniseke into yokubana ukumkani uYinto uZanziwe nangobuqu wathi kanti uyasweleka esikolo esijonge ngomehlo okhozi esi sizwe sabaThembu engasifuni ncam ongubengcuka bayana phaa, ngenxeni yento yokubana bathi kanti bamthathela uba uzala okanye mhlawumbi ndithi utatomncinci wakhe. Masize ke mntanomhle kulo mba. Undlambe lona mntanomhle ubolekwe isihlalo kwikomkhulu ke lamaXhosa ngenxeni yokubana ke ungqika lona noko eselula kwathiwa hayi makabe bamba isihlalo. Kanti undlambe yikumkani ezawuthi ithandwe kakhulu ngabantu bamaXhosa. Kwabonakala into yokubana babaleka abantu kwalapha kwikomkhulu elikomkhulu lamaXhosa, kwicala likagcaleka, babalekela kwaRharhabe. uRharhabe abantu baphethe kakuhle kakhulu kwelaa cala, bephethwe phantsi kwesandla ke sikaNdlambe. Ukusuka kwakhe ke uNdlambe njengoba abantu baphethe kakuhle kangaka nje abantu bemthanda, wasuke ke ngokungqika wafikelwa ngumrholo, wafikelwa ngumoya ongajongo khona, ekwahlohlwa ke kwangabanye babantu bayona nkosi apha nguwe. De waphela ungqika lona ezixuthela isihlalo kutatomncinci wakhe engakhange asinikwe, ngaxeshanye engakhange asalelwe. Ngoba kaloku uNdlambe akho mini apho simva khona into yobana wayengafuni ukumnika isihlalo. Qha wathi asobona loba indilukile ngoku ndingumfana, kumele uba ndibekwe esihlalweni, waqonda into yokubana akazuzilibazisa, uzazixuthela. Amagqika ke mntanomhle into esingasoze siyifihle ngawo, ibingabantu abashushu kakhulu apha emlungwini abo bantu abo. Kuyabonakala into yobana ungqika lona noko ebelawula ngegqudu. Bamdudula ke utatomncinci wakhe waphela sebaleka. Ngakho ke eli gama lithi ke ngoku mntanomhle amandlambe negama elithi amangqika lifanise nesifuko, kuba kaloku ngoku ibingabantu abalandela abo okanye abantu abaxhasa aba. Yaphela sengathi nina ningaba balandela uNdlambe kwathiwa ngamandlambe, nina ningaba balandela ungqika kwathiwa ngamangqika. Loo nto yabo ke mntanomhle yenziwayo ke ngungqika phakathi kwakhe notatomncinci wakhe ogama linguNdlambe yaphela seyisiphathela imfazwe engasoze ilityalwa kwaXhosa ebizwa ngento yokubana yimfazwe kaThuthula. Amaqhawe esinawo apha kwaXhosa, oomaqoma, iinto ezinoyinto, oozanenzolo, ukuqala kwazo umhlaza phakamisa izikhalipha noko zijongene ngezikhondo zamehlo zingabantwana bendlu enye. Sisenzo ke sikayintsa noNdlambe esabangela loo nto leyo. Kodwa ke mntakagcaleka siza ke sizingenele, sifike ngokupheleleyo, abise sincokole ngezi mfazwe into yokubana uNdonakele waqala apho okanye mhlawumbi yahamba njani. Bendithe ke apho sibheka khona sibheka kumakunene wezindlu zakwaXhosa okanye mhlawumbi zamaGcaleka zidibaniseke nezindlu zamaRharhabe. Unobangela obana ndiyiveze ke eGcaleka lo mcimbi wamaRharhabe amenxebe wamangqika namandlambe, ndifuna ukuveza le nto into yokubana isizwe samaRharhabe bekumele uba sisizwe sinye. Bekumele uba akho nto siyibiza ngento yokubana ngamangqika, bekumele uba akho nto siyibiza ngento yokubana ngamandlambe, kodwa yathi yenzeka ke ngenxa yeso siyeleku ke safikela abantwana bomgquba. Camagu mntanomhle. Xa uzawuchaphazela indawo yendlu yasekunene, ndiyafuna Narhoyi kuba kudala abantu bebuziwa xa kuthethwa ngeqadi kuthethwa ngantoni. Kudala loo mibuzo leyo ndiyifumana, ndiyafuna ukuyivelele nawe Rhoyi into yoba njengoba
abantu bethetha bathi hayi kunendlu yasekunene, hayi kunendlu enkulu, hayi kuneqadi. Ndiyafuna mhlawumbi ukungena into yoba yintoni indlu yasekunene, yintoni iqadi, njengoba sithetha nje le mbali ngoku sibalisa singena kancinci nakwiimfazwe besenza, kodwa ke umnombo ibe ngumnombo wothetha ngamanguni. Ndiyafuna ke ukuyiveze le nto yoba yintoni iqadi. Camagu Gcaleka, iqadi ndizalivelela mna nomhle, ibe ngathi kudala, khululeka wena noko, ndinayo ukuvimba apha kum. Masiye mntakagcaleka, siqale ngokuthi ke mntana omhle, elona qadi okanye gxebe eyona kunini lokuqala lalapha kwaXhosa sibe nalo siyile ndlu ke kaXhosa leli likaGcaleka kunye noRharhabe. Yinto ebesiyizula ke leyo, loo nto ide yabangela into yobana abantu bakuthi de bawelise banike imihlaba emitsha. Kanti ke sakuhlula ke ngale ndlela, sawuqala sithethe ke mntana omhle ngekunene lecala likaGcaleka, njengoba besesenzile ke siqala imvelaphi phaa ekuqaleni, sahlala kuGcaleka sagqibelisa phaa ngoRharhabe. Into ebangela uba ke soloko siqala kuGcaleka mntana omhle, ukhumbula into yokubana kaloku likomkhulu eli, noko ikomkhulu ziyahlonitshwa, noko elokuqala ke mntana omhle ikunene esingalivelela leli kaRharhabe. Sithi uRharhabe lukweyona kunene lale ndlu, kodwa ke elikaGcaleka ezimele ngamavelelo. Sawukhumbula ke into yokubana imfazwe ke yasebukhosini okanye mhlawumbi ukuma kokuhlasela kwasebukhosini noko amavelelo ebebamba amahlelo de abe mabini. Sizawufika mani kwezo nto mntakaGcaleka, ndiyazi uba kutheni lo moya wezi mfazwe usoloko undikhwebela kwelaa cala into yobana masiwelele ngaphaya kokukhuleka. Ke elesibini mntana omhle, emveni kwamavelelo, ndibone ke isidingo sobana side singene into yobana uvelelo waze wazala bani kwehla kanje, kodwa ke besinabo amavelelo sibuye sibe nongxitho ngawona ke akaGcaleka lawo. Kanti ke sisehla ke sitshona ezantsi, ikunene likalantuza likaKhawuta Gxebe ibingubhurhu. Bhurhu ke uzele uMaphasa, uzele uQhoqho, uzele uMaboboti, wazala uTsotso. uTsotso ngokubonakala into yobana khangabe nabo abantwana, ze kwathatha umntakwabo ongunogudle, unogudle ke ozele uSiyanda nankuya eThuthurha. Likunene elo mntana omhle likaKhawuta. Kanti ke ikunene likaHintsa nguNcaphayi. uNcaphayi ozele ke uDumalisile. uDumalisile wazala uDwayi okanye mhlawumbi uSidwayi ngendlela ke mhlawumbi babizwa ngayo namhlanje. Ikunene uSidwayi yena wazala uSodumela. Camagu mntana omhle, iindaba zakowenu kaloku ezi bekumele ezikile vele. Kanti ke ikunene ke likaSarhili, uSarhili ngumCothama. umCothama ozele ke uKrazukile. Unyana ke befama ngunyana kaKrazukile ohlala ehlalweni, waye noko wagwetyula izigqibo zentambo ngenxani yesenzo asenzileyo sokubana abulele ikumkani, ze wasuswa ke esihlalweni emveni uba ke swelekile. Kwahlala ke uZanelanga, oyena mntu fama ke usasothile ke eso sihlalo okanye mhlawumbi ikunene ngoku efama likhona, indlu leyo ekhoyo. Kanti ke elikaSigcawu ikunene uxhela inkunzi. Ngixhela inkunzi. Andihamba kuleli ndihlekisa nje, le nto izandibethisa abantu basematshaweni. Ke ikunene ke likaZwelidumile mntana omhle ibe ngumadoda endlini. Elilandela elo ke ibe lelikaXolelizwe, ibe ke sithetha ke ngoVulikhaya. Ngako ke mntana omhle apho ngawo wonke lawo izindlu esinazo icala lamakunene kwicala ke phofu ke likaGcaleka. Yiyo leyo ke indlu yobukunene bukaGcaleka. Xa sifika ke phaa mntana omhle, akhumbula into yokubana ke uMaqoma lona ebengunyana kaNgqika, ungenanyana umdala, elikunene ke uMaqoma. uMaqoma ke uzele uKona. uKona wazala uNamba. uNamba uzele uJamandile. uJamandile ozele uVelenzima. Ngulo bendisithi ke mntana omhle useGqunqe, sithetha nje kulaa mhlaba ke waphaa kuCendane. Ke xa soqala phaa lantuzeni, ngaphandle kwakhe ke siyolanda uCebo. uCebo ozalwa nguRharhabe. uCebo nje bezalwa nguRharhabe nje phaya, uye wathi kanti uCebo akanamntana oyindodana, ze kwathatha unyana womntakwabo onguNdlambe, wadalwa ke wangumntana ke kaCebo khona ukuze kubekho le ndlu ikunene liqhubekeke libheke phambili. Unyana kwathathwa ke phaa ibe ngumDushane. uMdushane ke wathathwa wabekwa kulaa ndlu, edalwa ke njengomntana edolo.
kulaa nto uba noko abanothawunana bekhona kweli khaya de wena ungabi nabo. UMdushane ke yinzala yakhe ke ngoku lihleli kwikunene ke lecala ke likaRharhabe. Wambuzale ke uMdushana uSiwana ozalwe uMenziwa wazala uGushiphela ozele uZimlindile. Inkosi ke leyo ekhoyo ngoku yemidushane kulaa mihlaba ke iphaya eQonce xa ke mhlawumbi ikhangela kakuhle. Ze kuye ke elinye ikumkani elikhoyo phaya ngumnukwa. Umnukwa ke phofu ngoyena mntu ozele uGasela xa ke sisabalana. USigasela uzalele untoyise wazala uDuma. Ingathi ke le ndlu ke mntakaGcaleka iye yahamba yagudlulwa nxaba noko uGasela lo uye watyhafa bambetha phandle bamsusela ecaleni. Manje lelona kunene ke mntanomhle befama ke likhona eliyana phaa. uMaqoma ke sesithethile ngaye, and uMaqoma ke into ebalulekileyo phaa kuyona mntu bekufana uba lelona kunene elichanekileyo ngukona. Andazi ke into yokubana ukona lona ulahleke phi na, kodwa kuyavakala uba ukona bevana kakhulu nokhokho wakho ogama ke linguMaphasa. Kungenzeka into yoba uMaphasa ebesemthathele ngakuye, yiyo loo nto ukona wasilela entweni ezininzi, kodwa ke imihlaba le unayo. Umzekelo phaa laa mhlaba uthi wayithenga ukona phaa noko kuyavakala uba ebezitshilele ezenzela phaa umntana enkosi phaa. Masingene ke mntakaGcaleka ekuphenduleni laa mbuzo usithi yintoni le nto iliqadi. Asingene kuwo wena Nkosi, yintoni igadi? Kwizindlu mntakaGcaleka esinazo endingazikhankanya xa ke sisithi mhlawumbi sithetha ngezindlu ezibumile njengezindlu zesithembu, sinendlu esiyibiza nganobana likomkhulu apho kuyawuphuma khona inkulu. NgokwakwaXhosa ke elabo ikomkhulu ngumntana omgquba. Xa kuthe kwenzeka into yokubana umntana wasebukhosini wazibhaqa sezimanya nomnye umntana wasebukhosini, ngumntu lo olungele into yokubana angasinikeza ikumkani. Kanti umntana enkosi ongumfazi wentando okanye mhlawumbi ongumfazi wentliziyo yekumkani, loo mntana lo usalela ikunene. Ibe kanti iqadi ngumfazi ozoba ngumntana mhlawumbi wendlu yesithathu kwezi zindlu sizikhankanya apha. Ngakho ke kubakho ikomkhulu, sibe nekunene, sibe neqadi. Kuvakala into yokubana ke mntanomhle xa zizonke ezi zindlu apha kwaXhosa ke zisibhozo, sakhe sizichwechwele zonke ngelinye ixesha kuba noko kum ezinye ezizintathu zingafuna ukundisithekela. Kodwa ke iqadi eli yindlu yesithathu kwizindlu zekumkani ngokobukhosi ke. Ze ikunene eli lingajongiswa into yokubana umntana wangakanani. Ndawuzekelisa kakhulu umntana phaa ngalaa mzi waphaa kokwenu phaa kuBhurhu. uBhurhu likunene likaKhawuta. Njengoba uBhurhu likunene likaKhawuta, ude uBhurhu wamdala. Uyawujonga into yokubana abanye aba bebekhuliswa nguye. Amacebo into yokubana mabathathwe bahambe bokhulela kuNdlambe, bafunde ukuhlakani, bafunde ubuchule bokulwa, ibinguBhurhu wonke lo besenza loo nto. Abe emdala kodwa akakwazanga ke ngoku uBhurhu yena uba abe yikumkani ngenxa yento yokubana owakhe unina omdalayo ebengenagazi lasebukhosini. Iqadi ke nalo limile bufana nento siyithetha, yindlu yesithathu kodwa ke ngoku eyindlu noko ethanda ukuba nomsebenzi omninzi indlu yeqadi mntanomhle. Ngoko ke amaqadi ke esinawo apha, uqala kwethu ke mhlawumbi kule ndlu kaXhosa ukubona iqadi ndingathi silibone phaa kuNgconde. Iqadi libalulekile kakhulu, iqadi endlini yobukumkani. Yindlu ebaluleke kakhulu leyo nemisebenzi yalo. ElikaNgconde ke iqadi ibingumtinde, which is umtinde wamaNtinde. Xa kuthethwa ke ngamaNtinde ngabantu bendlu yeqadi leyo kaNgconde. ElikaGcaleka iqadi ibinguFaku. Xa sithetha ke ngoFaku asithethi ngoFaku wasemaMpondweni okanye mhlawumbi wolunye uhlanga, sithetha ngoFaku walapha kwicala lamaXhosa. Ze ibuye iqadi lilandela elo ibe leli ke noStokhwe, amakhulu, iStokhwe ehleliyo phaa futhi ngoku fama ngufunda kubi ngoku ohleliyo kulaa ndlu phaya. Iliqadi ke ngoku elo. Kubekho iqadi elinoNcede, ooJojo. Kumaqadi ke ngoku kaGcaleka de afikile apha esithathwini xa sibalanda phaa kulaa ndlu kaGcaleka. Phaa kuKhawuta sinoNkani oyena mntu ufama liqadi phaa, ze likaHintsa ibe nguMthirhaka. Sithethi ke ngaMthirhaka
wabo umzisela ngomtheka ongunyana kuyintsa kubantu ke mhlawumbi abafuna ukubhideka. Wona muntu ogqibela phaa emveni koludidi befama kohleli phango ngundingwa kwelaa cala lingapha. Ngakho ke mntana omhle, iqadi eli ngawona ndlu zeqada okanye mhlawumbi nazo iqadi liba nabo nganye ixesha ubukumkani, liba nawo amandla wento okubana lingaphatha de ngelinye ixesha lifoseke bangumlomo wekumkhulu wekumkani yabo. Zizinto ke ezo esinazo ke mntana omhle apha kwaXhosa. Mntakagcaleka, ndicingela uba ngoku singawelela ke mhlawumbi ekwakuhlaleni mhlawumbi okanye mhlawumbi kwizinto ezibangele into yokubana kube kanti ke imihlaba lena kaXhosa ibe kanti inaba okanye mhlawumbi ima ngale ndlela ime ngayo. Ndiyafuna rhoyi kuba lizashiya ixesha. Ndiyafuna into yoba xa siphinda sibuya khe sibuye ke ngoku khe sandise okanye ke siveze amaTshawe ayindawo wodwa abantu esizabona njengabantu abangabambu abangamagcaleka abangamanguni kude kube namhlanje. Ndiyafuna ke ngoku kule veki zayo xa sibuya khe sibuye nazo neziduko eziye mhlawumbi ezinye zangamaphakathi, eziye mhlawumbi ezinye zazizigijimi zasemkhosini, kuba izizwe mhlawumbi xa siyilanda imbali azingenanga nje ezinye ziginyiwe ezi sizwe, ezinye zenziwe ngendlela ezininzi ngokwahlukana kwazo. Ndithanda laa mbali ubuyivezile into yoba ingathi kwabambu aba ukufika kwabo batyhalwa kwelaa mimandla yakoMontelefu, kulaa mimandla yamaBhaca, into yoba mabazofikela apha eNgqushwa ngesizathu esithile sokubhukuqa iinkosi bezikhona kweli cala. Ndiyafuna ke mhlawumbi ke sibuye nayo ke ngoku khe kuzocaca into yoba namhlanje sinonkomo nje sibabona apha beyabula apha kule mihlaba yamagcaleka kutheni, njengoba sinobanibani nje kweli cala kutheni. Sawufuna ukuva ke ngento yoba sikuloo ndawo. Ndiyavuma ngathi qabaqaba nje rhoyi mhlawumbi sizoyilahla. Mntakagcaleka, hayi inyanisweni mntanamhle ixesha lutshaba kona mntanomhle sawuthi ke siphinde ke mhlawumbi nyani sayihlalela phantsi siyivelele le nto ngokupheleleyo into yokubana zeziphi izizwe ezaginywayo ngamaXhosa. Mhlawumbi sifeze nokuthi ezinye zaginywa njani. Kodwa ke xa sithetha ke mntanomhle ngomcimbi ke wamanguni, awona amanguni kweli cala lakwaXhosa ngamaXhosa de nezindlu ke nobukhosi babo buhambe ngale ndlela ke sizikhankanyileyo amakomkhulu. Sithethe ngendlu zokunene, sithethe ngamaqadi, ngabaphathi ke mntanomhle yabo. Mhlawumbi ngelinye ixesha noko sawuvele zibona namaphakathi sibe kanti ke sawuvele into yokubana ke ngaboni abaphi abantu abafike mhlawumbi beleqwa apha. Umzekelo omasokaba bafike bexhabashile phaa kulaa 1818 kwabona bengabantu abangxamileyo. Noko ndizama ukuthi ke mntanomhle nam andinokuzikhupha kulo mgibe wento yokubana sifike njani apha kweli khaya. Kodwa ke mntakagcaleka, hayi xa noko ixesha mntanomhle lisisonga, hayi masivume mntanomhle kuba noko akuphelanga mini, sawuphinde siyichophele siyichube mntanomhle. Qamakho. Sibulela rhoyi mani, sitsho sithi madoda mnyango nyangambe kukudlelana. Siyabulela kuwe ke mntakadedeza kakhulu. Masidibane rhoyi kule veki zakho ngeli xesha futhi. Qamakho mntanomhle. Masibulele kuwe ke mphulaphula ekhaya.